Вось гэты чатырохпавярховы дом — рэальнае ўвасабленне так званых разумных будынкаў. Яго асаблівасць у энергаэфектыўнасці, якая адпавядае еўрапейскім стандартам і належыць катэгорыі А+. Чем плюс этого дома? То, что сегодня допускается в Беларуси строить, это категория Б, там, условно говоря, от 35 до 52 киловатт-час на метр квадратный в год тратится в расчете на электроэнергию, то здесь максимум 19,6. То есть мы видим, что если цифры брать, от 2 до 2,5 раз меньше на нужды отопления будет тратиться. Гэта стала магчыма дзякуючы, па-першае, высокаму супраціўленню цеплаперадачы ў вонкавых сценах. Іх тоўшча складае 390 мм. У якасці ўцяпляльніка пенаполістырол, асаблівасці і ў канструкцыі панеляў. Сцены маналітныя, выкананы бессварачным спосабам на спецыяльных гнуткіх сувязях. Таксама ў доме наладжаны сістэмы цёплых палоў і рэкуперацыі. Рекуперация – это возврат тепла, которое уходит, и оно используется на подогрев прибываемого воздуха. Плюс еще в квартирах использована система теплый пол, которая тоже экономит энергоресурсы, потому что своего рода батареей выступает полностью вся конструкция пола. Ініцыятарам ідэі стварэння такога энергаэфектыўнага дома выступілі прыбалтыйскія партнёры. Вывучыўшы беларускі рынак, яны выказалі намер запусціць пілотны варыянт у Брэсце. І зараз ёсць рэальная перспектыва выхада з брэсцкай тэхналогіі на еўрапейскі рынок. К нам уже один раз приезжала делегация, смотрели этот дом, еще должны приехать, когда будет окончено, и ведутся переговоры, чтобы дальше, ну, тиражировать, либо что-то менять и поставлять железобетон, либо с услугами строительными на европейский рынок. То есть в первую очередь Литва и, ну, Швеция. Сегодня там есть интерес. В Бресте вот мы подобрали площадку, удобную с точки зрения всей инфраструктуры, и, в принципе, замечательно туда вписался этот дом. Как бы, ну, современная такая лаконичная архитектура с такими яркими цветовыми пятнышками. То есть оно, я думаю, востребовано будет и в наших малых городах, на которые мы сейчас все больше и больше обращаем внимание. У нас и поручениями главы государства, и правительства предусматривается увеличение количества именно жилья в энергоэффективном исполнении. Поэтому, ну, постепенно мы будем переходить на строительство подобного. На кожным паверсе размяшчаецца 9 кватэр, адна-, двух- і трохпакаёвыя. Ужо хутка будынак плануецца здаць у эксплуатацыю. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».